poila age te etu issue tu rakhi kena ami khan berabo lage. Sob manu aji church te naha age te sob manu dressing kurise, ami bi kurise. Example, etu kitia ami khan chokra khan para kameez lagai, badam tu first para loi kena last tak ami khan lagai. Etu first badam, yate etu first badam aro first etu hole, etu sinda ke nalagai kena niche wala hole te lagai kena jaile tu last tak galti hoi kena jabo. Hoile bi first badam first place te jaga te lagai kena jaile last tak etu tu thik hi jabo. Etu nishina ami khan issue naloile, poila etu issue narakhile, ki galti ase na koi kena najani kena last tak galti para thik nohoi kena last tak jabo. Biya, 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 biya jabo. Aro etu laga mistake ki ase, ami khan etu find out kuribole naparibo. Etu para first place kun rakhibole ase, etu issue tu ami khan rakhibo lage. Etu saal te, notun saal te ami khan theng chapai kena berabole mon tate ahi kena thaka khan, ami khan khushi para jama kura khan, ami khan sob etu issue tu poila age te tai rakhibole ami khan try kuribo.